Oggi partenza da Piovene, arrivo a Rifugio Papa, caldo permettendo. Porte del Pasubio. Quasi arrivate, è ancora lunga. Adesso asfalto fino a casa a Piovene. Ciao a tutti.